Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Talofa, talofa, talofa lava. Taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafeiloai atu i le tatou aiga i lenei foi taeao fou, lenei taeao matagofie. Le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faafeiloai atu foi i tupu ma tamalii o si o tatou atunuu. Ia, mai mo faafofoga mai foi so o se maota ma so o se lao i lenei taeao. E foi le agalelei o le Atua ia i tiute ma faiva o lenei aso. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. O lenei taeao o se taeao fou, o se taeao manino ma se taeao totoa. Ia ua toe faaopoopo i le Atua i lo outou soifua ma lou nei ola. Ia tatou te toe fetapa'i ai i luga o peau galugalu o le ea, aua le tatou auaunaga i le Atua. Ia i lea taeao ma lea taeao, ofo alofa atu ma faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Ia i ai le agalelei o le Atua i le amataina foi o tiute ma faiva o lenei aso. Ia o le taeao olioli, o le taeao fiafia, ia o le taeao o le faamanu, o le taeao faaneeneega i le Alii. Aua o lea ua tatou toe aulia mai foi lenei aso fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia o lo o tumau pea le faamalologa a le Atua i si o tatou aiga, ia aemaise le talalelei, ia o lo o tatou galulue ai. Viia le Atua, malo le usu, malo foi le tauatai i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Hallelujah, hallelujah. Ia faatalofa atu foi i le tatou aiga mafuta mai luga o upega tafailagi. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga, ia aemaise foi o auauna totofi a le Atua i so o se fata faitaulaga ma lea fata faitaulaga, ia mafai ona tatou mafuta faatasi i lenei foi taeao fou. E le mafai ona faagaloina le tatou aiga i luga o upega tafailagi, le aiga o le Talalelei, ia o lo o faapena ona taputapuai mai, ia aemaise foi mai moa faafofoga mai luga o upega tafailagi. Haleluia, faamanuia tele le Atua. Amen. Haleluia. Ia, faafeiloai atu foi a Faaulufale Ropati, malo le soifua manuia. Ia, malo foi le alausu lenei taeao, o se taeao fou, o se taeao manino, ia, o se taeao foaina e le Atua mo i tatou. Ia, aua foi le amatalia o galuega fai o lenei aso. Ia, viia le Atua, tautuana lou saogalemu, tautuana ia lou soifua maloloina, ia, aua le feagai ai foi ma faiva o lenei aso. Faafeiloai atu i le susuga ia Faafouina Tanielu, malo le soifua manuia, malo foi le alausu lenei taeao. Ia viia le Atua, o lo o lelei tau i Aukilagi nei, ia o lo o lelei ma mafanafana, ia aemaise foi o le usu ai foi o le fanau aoga lenei taeao. Ia viia le Atua, o lo o alofa mai lava le Alii, faasoasoa mai le tau i lea aso ma lea aso, ia aua lo tatou usu foi i tiute ma faiva, ia i lenei foi vaiaso. O le aso 5 lenei o le masina lona 3, ia o lenei foi tausaga 2026 o lo o tatou i ai, tatou fai malaga faatasi ma le Atua, ia aua le tatou faigamalaga. Malo le usu, malo le onosai o outou faiva, malo foi le faatoatoa i tiute ma galuega o lo outou galulue ai. Ia viia le Atua, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Manaia upu o lenei fatuga, a, ia tatou tumau pea ma pipiimau ia i le vaa o le faaolataga, ia tatou te maua ai le saogalemu. E leai se isi mea tatou te maua ai le saogalemu, tatou te maua le saogalemu ia ina ua tatou tumau mapipiimau, mau lo tatou faatuatua. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia faafeiloai atu foi i uo ma paaga le tatou misiona, ia po le tatou talaiga le Global Kingdom TV, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, le aufaigaluega totofi a le Atua i lea maota ma lea laoa, ia aemaise foi o auauna a le Alii o lo o so o se magaala, o lo o so o se aai, o lo o so o se taulaga, ia o lo o i ai latou i magaala aua le folafolaina o le talalelei, ia malo le usu, malo le onosai, malo le faatuatua. Ia faafeiloai atu foi i le auauna a le Atua Susuga le Faifeau Samuelu Taavao, mafuta mai Amerika Samoa, malo le usu lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Faafetai foi Pastor le mafuta mai le tina ia Julieta Uli, ia faamanuia le Atua i si ou tina lea ia Julieta Uli. Ia malo foi le alausu lenei taeao, malo le onosai, talitonu o lo o feagai tatou ma faiva o lenei aso. E i ai le agalelei o le Atua i le feagai ai foi ma lavasiga o lenei aso. Ia le Alii faafeiloai atu foi ma ofo alofa atu ia le tatou faiga paaga ma le uso auauna ia Jay Jimmy Brown Viliamu, malo le soifua muia ma le tatou polokalame ia o le faasoa faaleagaga faamalosiau ia i luga o le tatou platform. Faamanuia tele le Atua, malo foi le auauna, malo foi le onosai i ou tiute ma ou faiva, ia o lo o auauna ai i le Atua ma Lona Malo, ia e le o se mea faaleaoga lo outou tautina i le Atua ma Lona finagalo. A o tatou i ai i lenei taeao i le tatou malu taeao faaleagaga, ia aua ne i galo ia te oe so o se mea e te agai ai i lenei aso. Ia oofu i tatou i ofutau faaleagaga atoatoa mai le Atua, ia ina ia saogalemu i tatou, ina ia aua ne i faateia i tatou i mea o lo o tulai mai, a ia saogalemu i tatou i le tino, aemaise silisili le agaga, ia i so o se mea faasalavei, ia o lo o tatou i ai taua, o lo o tatou i ai misa, ia lea foi ua oo mai ia faailoga ua tatou iloa ai, ia ua oo mai le mea ua uma ona faataoto e le Tusi Paia mo i tatou. Ia le Alii, ia malo, faafetai le auai mai lenei taeao. Momoli atu foi le faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu mo le tatou tutulima le afi nei foi taeao. Ese le matagofie o le upu a le Atua e faamanatu, e faamanatu pea mo oe ma au ma i tatou uma i lea aso ma lea aso ma lea aso, ia avea i tatou ma tagata e spy mea lelei. O a mai oe lenei taeao? O e spy ia i ni mea lelei po e spy i ni mea leaga? Ia, a o le faamanatu mai le tatou polokalame o le Tuutulima le Afi i lenei foi taeao, mai le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, spy mea lelei. Amene. Tufa laia ma faasoa manuia o le Atua i le au paia ma le au faatuatua. E ese la le taua ma le manaia o se tagata faaleagaga, tagata kerisiano, tagata faatuatua. Ia, e spy mea lelei, a. Viia le Alii, o a mai oe lenei taeao, o e spy ni mea lelei po o e spy ni mea leaga? Se i tulou le gagana. A o le faamalosi lena a le tatou tutulima lenei taeao, a ea? Amene. Viia le Atua. A, te iloa mo le tagata e spy mea lelei, e leoleoina e aao o le Atua. Amene. E faamalumalu i ai aao o le Atua. Aisea? Leaga la e silasila mai le Atua o lo o galue, o lo o agalelei, o lo o auauna, o lo o tautua. Ea, e spy mea lelei. E molimoli atu ai le finagalo o le Atua i le mea na e te spy ai. Ah, viia le Alii. E faailoa i ai le matautia o le Atua i le mea na e te spy ai. Ah, ea. Ameni. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao, ia, i le uso auauna, sulu o le talalelei, le susuga i le Alii Aoao. Ia, malo le usu, malo foi le tauatai i lenei aso. Ia, lea ua maua le feau tusitusia, lau susuga i le Aoao, lea ua alafai mai foi i lenei taeao. Ia manatu ona valaau atu lea se taimi, ia tafesootai ia ma faasoa. Ae faafetai, faafetai foi i le tusi mai, lea ua maua le sau tusitusia, ia ta talanoa i se taimi. Ae faamanuia le Atua i ou tiute ma ou faiva, malo foi i le faamalolosi i le galuega folafola. Viia le Alii, e leai se isi mea sili. Spy mea lelei. Amene. Viia le Alii, a e agai atu i se nofoaga o lo o manaomia le ola, tautala le ola, manava atu le ola. Amene. Faailoa le matautia o le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Avea i tatou o ni tagata e spy mea lelei. Ese le matagofie upu a le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu Fata Sakaria, malo le soifua manuia. Ia faamanuia tele le Atua ia i si o tatou aiga. Maea le tatou faatuga lea, ia ona tatou agai foi lea i le tatou malu taeao faaleagaga, ia a o le faatalofa lea agai atu i lenei taeao i si o tatou aiga. Ia ina ia i ai le agalelei o le Atua i le agai mai o si o tatou aiga, ia faamanuia tele le Atua ia i lou mafuta mai. Malo le usu, viia le Alii, malo le onosai, e le faigofie. E le faigofie le usu i lea taeao ma lea taeao, ia ae faafetai le alofa o le Atua, ia o lo o ia faasoasoa mai pea le manuia mo i tatou. Amene. Ese le faamaoni o le Atua. A. Aleluia. Praise God. Ioe, tau malosi, tetee le fili. Pei ona e faalogo foi i le upu a le Atua i le aso ananafi. E le mafai ona sola le fili pe a tatou le tetee le tiapolo. Mai le upu a le aposetolo Iakopo, ia outou tetee atu i le tiapolo ona sola ese ai lea o ia. A. E le mafai la ona sola le fili ma le tiapolo pe afai tatou te le teteeina. Viia le Alii. Viia le Atua. Amene. Ia, praise the Lord. O le tatou faamanatu na lenei taeao, tautuana lou saogalemu, ai lelei moli, usita'i moli, tautuana le saosaoa faatulagaina o lo e agai atu ai luga o le ala i lenei taeao. Ia, aemaise foi o Tulafono i luga o le ala e malamalama ai latou i tautai o le ala, ia, ina ia utagia Tulafono i luga o le ala, aua le saogalemu o si o tatou atunuu. Amen. Aleluia. Praise the Lord. O le tatou tusi lena ua e silasila mai ai, ia, o le Efeso lona mataupu e 6, ia, lea ua agai atu ai le tatou malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe lenei foi taeao. I ai le agalelei o le Atua ia te oe, i ai foi le aao faivavega o le Atua ia te oe lenei aso. Alofagia e le Atua, ia, lou agai atu foi i le aoga lenei aso. Ia, o i latou foi o lo o feagai ma galuega, ia i ai le agalelei o le Atua. O le tatou malu taeao faaleagaga na lenei aso, o se toe faamanatu foi lea mo i tatou, ia ina ia aua ne i galo ia te oe tui ofutau atoatoa, a, ofu ofutau atoatoa mai le Atua, ia e saogalemu ai tatou. Amene. E ia taimi e galo ia te i tatou, ia ona ofu ofutau atoatoa mai le Alii, aua tatou te le iloa mea tatou te fetaiai i le ala. Amene. O lo o agai mai leo o lo o leaga, ia e faaleaga ia te i tatou, ia ia tatou mataala matatalo. A, ala i lea taeao, fai lau faafetai i le Atua, ia ma laei ou ofutau atoatoa mai le Alii, ina ia mafai ona kava i tatou, mafai ona leoleoina i tatou, mafai ona saogalemu i tatou i le alofa mai o le Atua, ia leaga e i ai le mana. Amene. E i ai lona malosiaga ia te i tatou, fai ai ona saogalemu i tatou, ia i le tatou faatuatua, ia ma faaaogaina lelei ofutau atoatoa mai le Alii, ia tatou te tauina ai le taua. Amene. O le a tatou o tatou tusi faitau lenei taeao, ia o le Efeso lona mataupu e 6 a lona fuaiupu lena e 9 agai le 12, Ia, po o le faaiuina foi o le tatou tusi lena. Viia le Alii. Haleluia. Ia, tatou faasoa i lenei taeao. Ia, aua foi le agai atu o le tatou malu taeao faaleagaga, ia mo oe i lenei foi taeao. Faafofoga mai e faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O outou alii foi, ia outou faia ia lava mea ia i latou, inā tuu ia le faamata'u, ina ua outou iloa o loo i le lagi, le ua fai ma o latou alii atoa ma outou, e le faailogaina foi se tasi e ia. Mai le fuaiupu na e 10, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii, ma le malosi o lona mana. Ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Auā tatou te lē tau ma tagata a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pōuliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. 13, o le mea lea ia outou tago ai i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tutū ma tetee atu pe a oo i le aso vale. Pe a uma foi ona outou faia o mea uma, tou te tūtūmau ai lava. Amene. Haleluia. Mai lea o le fuaiupu lena e 14, o lenei, inā tūtūmau ia outou, ofusia outou sulugatiti i le faamaoni, ia oofu outou i le ufi fatafata o le amiotonu. 15, ma ia faaseevaina outou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu. 16, ia faaopoopo i nā mea uma ona tago atu i le tali pupuni o le faatuatua. Amene. Tou te mafai ai ona tinei o ū fanafana mumalava a le o loo leaga. Aleluia. Mai lea o le fuaiupu e 17, ia outou ave foi le pulou tau o le faaolataga ma le pelu a le Agaga, o le Afioga lea a le Atua. 18, ia outou tatalo i le Agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoga uma. Ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matuā tausisi le faatoga mo tagata paia uma lava. Amene. Ma le fuaiupu e 19 ma le 20, mo a'u foi, ina ia tuuina mai le upu ia te a'u. Amene. Ina ia ou faamalosi ona tautala ma faailoa atu le mea lilo a le talalelei. Mai lea o le fuaiupu mulimuli. O le upu lava lea ua noanoatia ai a'u, le savali, ina ia ou faamalosi ai ona tautala, pei ona tatau ona ou tautala atu ai. Ia, ae se i uma ona faitauina lea o fuaiupu na e tolu o lo o totoe, ia, e agai atu ai le tatou faamalosi i lenei taeao. Amen. Ia, o le faitauina lena o le upu a le Atua mo i tatou. Maua sou taimi silasila ma vaavaai le upu a le Atua. Ia, o lo o molimoli nei ia te i tatou se feau aoga i lenei taeao. Amene. Aleluia. Faafeiloai atu tatou aiga lea ua faatoa pale mai luga o le tatou auaunaga. Sei taumafai siafolau, malo le soifua manuia. Amene. Aleluia. Ia aemaise i latou uma ua le maua atu i le vaai, ia i ai le agalelei o le Atua i lou mafuta mai ma lou faafofoga mai foi ia i le upu a le Atua i lenei foi taeao. O le faamanatu lea a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Efeso, lea ua uma ona talanoa atu le Ekalesia, ia le Aposetolo i le Ekalesia i alii ma i latou uma o lo o folafolaina ma latou talaeina ma latou gapatia ma olooloia i le finagalo o le Atua, ia outou faia ia lava mea ia i latou, ina ia outou faia mea uma lava, ina ia tuu ai le faamata'u. Manaia ia o le upu na i ai ina e pei ona tatou faitau le upu a le Atua i lenei taeao. Leaga e i ai tagata e tau faamata'u a e. Amene. Atonu foi lea ua e usu i lenei taeao, lea ua amata galuega foi i totonu o lou kamupani, ia ma so o se mea foi o lo o e agai atu ai. E i ai lava le au faamata'u a ea. E i ai lava le au tagata foi e se o, o galuega, o togafiti a le tiapolo, e sau e faamata'u fanau a le Atua, a, sau e faafefe oe, sau e faafefe i taua. Mai lea o le tala a le aposetolo i le Ekalesia Efeso, ia outou faia ia lava mea ia i latou, ina tuu ia le faamata'u, ina ua latou iloa, o lo outou lava Alii, o Iesu Keriso, o lo o afio i le lagi, e le faailoga tagata, e le faailogaina foi se tasi e ia. O le, o le manaia ia o le faamanatu lea mo tatou, e tutusa tagata uma i le silafaga a le Atua. Amene. E tutusa tagata uma i le silasila mai a le Atua. E aoga tagata uma na fai e le Atua. E leai se tagata soifua na faia e le Atua e leai sona aoga. Amene. E aoga tagata uma na faia e le Atua. O le faamanatu la lea, ma le toe fafagu lea o le aposetolo, na ia matuaʻi tautala atu ai ma le faamalosi mai le upu a le tamaloa, Efeso, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Lea la ua manaia le amataga maiga e le aposetolo o le momoliina o le feau, leaga o lea e i ai le au faamata'u ia i i le, i laueleele o Efeso. Amene. O lo o i ai i latou o lo o faamata'u mai ia i latou o lo o talaina le talalelei. O a mai oe i lenei taeao? E le o i ai se mea o faamata'uina oe. E le o i ai se mea o faafefeina oe. E le o i ai se mea ua polokaina lou olioli. E le o i ai se mea o lo o fai ma faavaatuia i lou agai atu i lenei aso e molimau Keriso, molimau le olataga, molimau le matautia o le Atua. Amene. E faapena uma le savaliga lea tatou te i ai. E i ai lava le au faamata'u. Ia le Alii, tatou vaavaai foi i mea o lo o tulai mai i le lalolagi i lenei foi taeao ma lenei foi vaiaso o lo o i ai le Middle East i le taua o le tau faamata'u. Amene. Ae a oe ma au, le tagata faatuatua. Amene. Le tagata talitonu. Le tagata o le Atua. Le atalii ma le afafine o le Atua. Mai lea o tala a le tamaloa, o uso e, Efeso, tulai mai. O le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii, ma le malosi o Lona mana. Ua uma ona ou tautala atu ia te outou i, i mea uma ona ou tautala atu ai ia te outou, a ia tautuanā ma outou, o lo outou agai atu i le va o luku feai, o lo outou agai atu i le va o tagata e tau faamata'u mai. Amene. A ua outou iloa lelei, o lo outou Alii, o le o lo o afio i le lagi, e le faailoga tagata o ia. Amene. Leai se tagata soifua na faia e le Atua e leai sona aoga. Amene. Viia le Alii. E aoga tagata uma na faia e le Atua. Amene. Viia le Alii. Faafeiloai atu i Tama Lalamua, le susuga i le faiaoga ia Ulale Nafuitoulale ma le faletua ia Sunema. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Nanai, feagaiga mafuta mai foi. Ia, faamanuia le Atua i le agai mai o si o tatou aiga i lenei taeao. Efeso, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o Lona mana. Ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua. Ina ia, ina ia outou mafaia, o le manaia o le upugaiga, ina ia mafai ai ke iloa, a leai ofutau atoatoa mai le Atua, e le mafai ona tatou tauina le taua. Amene. E le mafai ona tatou manumaloina le taua. E le mafai ona, e le mafai ona oo mai le manumalo ia te i tatou, pe a tatou le oofu i ofutau atoatoa mai le Atua. Me lea fai mai tala le tamaloa, ina ia outou mafaia Efeso, ona tetee atu ai togafiti a le tiapolo. Amene. Viia le Alii. O nisi taimi, e faiaina ai le tagata faatuatua o togafiti a le tiapolo. Amene. E faiaina ai le isi kerisiano e le i faia le taua. Feaina i lea, feaina i togafiti, i auala leaga. A lea e fai mai le faamanatu, ia outou loto tetele. O le toe upu lenei, Efeso, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Faamatala loa e tamaloa, Efeso, o le tou vaai lea tou te vaai atu ai, e le o le taua lena, auā tatou te le tau ma tagata. Amene. A o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi. Ae mai le faaiuga o le fuaiupu 12, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. Fae vaai lea i ai le matautia o le tatou tau. Amene. Auā tatou te le tau ma tagata. Amene. E ala ona faamata'u mai tagata ia te i tatou, leaga o togafiti ia le tiapolo, o mailei ia le fili, lea ua faaaogaina le tagata. Amene. Viia le Alii. Le tagata e le talitonu i le Atua, le tagata e le malamalama i le Atua. Lea la fai mai tala le aposetolo, ia outou oofu i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ai, amene, ona tetee atu i togafiti a le tiapolo, auā tatou te le o tau ma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi. Amene. Ae fai mai atoa ma mea leaga i mea o i le lagi. Io. Fesili i le Atua. Ah. Haleluia. Amene. Fai mai lea o tala a tamalo. O le mea lea Ekalesia, le au paia ma le au faatuatua, outou uma o i Efeso, o le mea lea ia outou tago ai ofutau atoatoa mai le Atua. Amene. Alafai mai lea taeao, ia e tago atu i ou ofutau atoatoa mai le Atua Tama, ina ia matou mafaia ona matou tetee atu ai i togafiti a le tiapolo. Viia le Alii, ina ia matou mafaia ona matou tetee atu ai pe a oo i le aso vale. Lea sa tatou faitauina. Viia le Alii. Mai lea o tala a le Tusi Paia, a uma ona outou faia o mea uma lava, ona tutumau ai lava lea o outou. Amene. I le mataupu o le faatuatua. Aleluia. Viia le Alii, faafeiloai atu foi i le faletua ia Florence, faamanuia tele le Atua. Viia le Alii. Aua tatou te le o tau ma tagata, a o alii sili, o faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o i le lagi. O le mea lea lea e tele na le tali mai le Atua i tatou tatalo i nisi taimi. Ah. Amene. Tele agaga leaga faasalavei. Tele agaga leaga o lo o punitia tatou tatalo. Tele agaga leaga e faalavelave le taua faaleagaga a le au paia ma le au faatuatua. Amene. Ia, faatalofa atu foi i le teine lea mai Hawaii, Natasha, ia ma le aiga, malo le soifua manuia. Praise the Lord. Loto tele. Faamalosi. Ua ia te i tatou le pule ma le mana. Tatou te tetee atu ai i togafiti a le tiapolo, pe a tatou tago atu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Tatou te oofu ai, ina ia o tatou mafaia ona tetee atu. Amene. Pe a oo mai le aso vale, pe a oo mai faigata, oo mai puapuaga. Amene. Viia le Alii, ona fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ona outou tutumau ai lava lea. Mai lea o tala a Paulo, vaega muamua la lea o le ofutau, mai, ia outou fusia outou i sulugatiti o le faamaoni. Amene. Ia, e... Viia le Alii. E fesili lava oe ia te oe, e fesili foi le faifeau ia le faifeau, o a mai ia sulugatiti o le faamaoni, tasi lea vaega o le ofutau atoatoa mai le Atua. Amene. Viia le Alii, ia oofu foi outou ma fusia outou i sulugatiti o le faamaoni. A tatou le faamaoni, a tatou le faamaoni o tatou faiva, a tatou le faamaoni i totonu o tatou aiga, a tatou le faamaoni i totonu o fale faigaluega, a tatou le faamaoni i totonu o le aoga, le a se mea ua valaauina ai tatou e le Atua? Amene. A tatou le faamaoni, ona mai le ia lea o i tatou i togafiti a le fili. Amene. O le isi ia e ese le faamaoni, puluafi le alu, pe a i ai le, i le boss, a, pe a i ai le pule, pe a i ai le owner, ae u mai loa le tua o le tamaloa ke ia ua le faamaoni. Amene. Aleluia. Faamaoni, faamaoni, ae leai loa se pule te i ua le faamaoni. Amene. Te i ua le mau le sulugatiti o le faamaoni. Agai fai mai, ia fusia outou i sulugatiti o le faamaoni. Faamaoni le mea lena ua e galue ai. Faamaoni i lou faiva. Faamaoni i lou valaauina. Faamaoni le mea ua avatu e le Atua ia te oe e te galue ai. Amene. Le a se galuega o se faiva o lo e tautua ai le Atua e oo ai totonu o lou fale faigaluega, ia fusia i tatou i sulugatiti o le faamaoni. Amene. Leaga a tatou le faamaoni, ona mai le ia lea o i tatou i togafiti a le tiapolo. Amene. Ia, fusi mau faamaoni a. Vai po o mau le, le suluga, o le sulugatiti o le, viia le Alii, o le fusi, viia le Atua. Ia, o le tele la o le vaega lea, ia e tele lava ona faaletonu ai foi tatou i se taimi. Amene. Tele na tatou le faamaoni i o tatou faiva. Tele na tatou le faamaoni ngai mea itiiti lava e oo mai ai le faavaivai ma le faapalapala ma galo ia te i tatou le Atua. Lea fai mai le tala a le Tusi Paia, o le Atua e le faailoga tagata. Amene. Mai lea o le tala a tamaloa, ina tutumau ia outou, o fusia outou i sulugatiti i le faamaoni, ia oofu foi outou i le ufi fatafata o le amiotonu. Amene. O iga o le ufi fatafata o lo o talanoa i le i le breast plate a, me le ufiufi ai le fatafata o le tagata tau. Amene. A o lo o faatusa ai e le aposetolo i le Ekalesia. Amene. O le amiotonu o le Atua e faia ai mea uma. Amene. O le amiotonu o le Atua e le mafai ai e togafiti ma mailei a le tiapolo ia ona osofai tatou pe a tatou faia lana amiotonu. Amene. Pe a tatou faamaoni. Viia le Alii. O le isi ia e faamaoni, faamaoni ia, amiotonu, amiotonu a. O ana vaai ia i le seleni. Amene, po o le tagata ua lelei le la mafutaga. Te i a ua leai se ufi fatafata o le amiotonu. Amene. Leai se sulugatiti o le faamaoni, aisea? Viia le Atua, mai le ia i tatou, leaga o le tatou taua, tatou te le o tau ma tagata, a o alii sili ma faipule, ma agaga leaga i mea o le nei lalolagi, ma agaga leaga i mea o i le lagi. Amene. Viia le Atua. Na tutumau ia outou fusia outou sulugatiti i le faamaoni ma ia oofu outou i le ufi fatafata o le amiotonu. Amene. Faafetai iā Keriso i lana amiotonu, tau amiotonuina ai tatou. O le mea lea, ia tatou oofu ai i le ufi fatafata. Viia le Alii. O le amiotonu lea o le Atua, lea ua tau amiotonuina ai tatou. Lea fai mai ia, ia oofu foi tatou i le ufi fatafata o le amiotonu. Amene. O a la togafiti ma mailei a le fili e taumafai mai ia te oe, e le mafai, aisea? Aleluia. Leaga o lo o ia te oe le sulugatiti o le faamaoni, o lo o ia te oe le ufi fatafata o le amiotonu. Mai lea o le tala a Tamaloa, ma ia faaseevaeina outou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu. Efeso. Amene. O a seevaega ai ke see ai i Samoa i lenei taeao? Lou uso, lou tuafafine, lou tamā, lou tinā, lou aiga i le talalelei. Ia faaseevaeina outou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu. Amene. Ia ke aua e te silasila fua po o a seevae la e see i le isi uso a tagata. Amene. A ia faaseevaeina outou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu. Ese le matagofie o tau atoatoa mai le Atua ua toe faamanatu mai ia te i tatou. Amene. Ia fusia outou sulugatiti i le faamaoni, oofu outou le fatafata o le amiotonu, ma ia faaseevaeina outou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu. Praise God. Hallelujah. Ese la le matagofie o le tagata e ofu i ofutau atoatoa mai le Atua, e na te malamalama i vaega uma ia o le ofutau atoatoa mai le Alii. Amene. Leaga a, a sao le sulugatiti, sao le ufi fatafata, ae sese seevae, oka oka e, a. Amene. Leaga aua ne i galo, tatou te le o tau ma tagata. Amene. O lou uso, o lou tuafafine, amene, tatou te le o tau ma tagata, a o alii sili ma faipule ma agaga leaga o lenei lalolagi. Praise the Lord. Me leo tala tamalo, faaopoopo i mea uma Efeso, i outou tago atu i le tali pupuni o le faatuatua. Ioe. Viia le Atua. E ese la le taua o le o le i ai o sou talitā, o le tali pupuni. Ae fai mai le tala a le tamaloa, o le tali pupuni lea o le faatuatua, tou te mafai ai ona tinei o ū fanafana mu uma lava a le o loo leaga. Amene. E lei le faamaoni o le Atua. Ia sao le sulugatiti, sao le ufi fatafata, sao seevae e te see ai, ma ia e tago atu i le tali pupuni o le faatuatua, le ua fa vaega o le ufu. Amene. Viia le Atua. Ia mau lou sulugatiti. Viia le Alii. Ia ofu i tatou le ufi fatafata o le amiotonu. Mau le sulugatiti o le faamaoni. Ofu i le ufi fatafata, le ufi fatafata o le amiotonu. Sao seevae see ai. Amene. Manaia foi le feau lea ua aumai e tama i lenei taeao, a, sui ou seevai. Amene, vai po e le o seevae aga o le 10 tausaga talu ai lea e te see ai a. Amene, sui ou seevai. Ma ia faaseevaeina outou vae i le sauniga o le talalelei. Amene. Ae oo mai i le vaega lona fa, fai mai, ia faaopoopo i nā mea uma Efeso, ia outou tago atu i le talipupuni o le faatuatua. Amene. So e tāua le faatuatua, ea, tou te mafai ai ona tinei o ufanafana, mū malava a le o lo o leaga, ma ia outou ave le pulou tau o le olataga, le 25. Hi! Amene. Ia fusia i tatou i sulugatiti o le faamaoni. Ia mau lou sulugatiti o le faamaoni. Faamaoni i mea iti. Amene. Ona tofia lea o oe le Atua e te pule i mea tele. Faamaoni le mea lena ua e galue ai. Faamaoni i totonu o lou aiga. Faamaoni i totonu o le galuega a le Atua. Faamaoni i so o se mea ua avatu e le Atua ia te oe e te galue ai. Amene. Ma ia aua ne i misi lea, le ufi fatafata o le amiotonu. Praise the Lord. Faia mea uma ma le tonu. Leaga e i ai tagata e, e faapea latou o le, o le, o le, o le mea tonu lea latou te faia. Amene. E i ai le mea sili atu i le mea sao, o le mea tonu. Amene. A la e faapea oe na e sao au mea na e fai le isi taimi, ae le amiotonu. Amene. Mau le sulugatiti o le faamaoni, ia oofu i le ufatafata o le amiotonu, aveese seevae tuai, amene, a ia faaseevaeina o tatou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu, tago atu i le talipupuni o le faatuatua taua tele le faatuatua, a. Amene. Ia faafeiloai atu ia Tausii Lafaele, Epenesa Nanai, faamalo, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Vaega lona lima. Amene. O le pulou. Le a le pulou ngai ke pulou ai lenei taeao. Amene. Ngai fai mai o le pulou o le olataga. O le pulou o le faaolataga. E isi translation Samoa o le olataga, o le isi translation fou na i ai o le faaolataga. Mai outou ave le pulou tau o le olataga. Amene. Ae sau le mea lona ono, ma le pelu a le Agaga, o le afioga lea a le Atua. Amene. Praise the Lord. Aleluia. Ia aua ne i galo o le faamanatu ma le faamalosi a le aposetolo mai la ia Efeso, ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava, i talotaloga ma faatoga uma, ina ia outou mataala pea i lea lava mea. Amene. Ma matuā tausisi atu i le faatoga mo tagata paia uma lava. Amene. E pei ona tatou faitauina i lenei taeao, mai lea o le fuaiupu lena e 19 ma le 20 lea na faaiuina ai le tatou faitau. Mo au foi, ina ia tuuina mai le upu ia te au, ina ia ou faamalosi ona tautala atu ma faailoa atu le mea lilo a le talalelei. O le upu lava lea ua noanoatia ai au, le savali, ina ia ou faamalosi ai ona tautala, pei ona tatau ona ou tautala atu ai. Amene. E i la ma le tagata na e mention mai ai le faaiuga o le tusi. E moni ai le upu a le Atua i lenei taeao i le tatou tutulima le afi i le faamalosi a le susuga ia Fiu. Ia e spy mea lelei. Amene. Leaga lea ou te iloa i i, o le tagata lea lea na sau i i i le taimi o, o le talaiga a Paulo. Na e fai mai, o Tuiko, o le uso pele ia ma le auauna faamaoni i le Alii. E faailoa atu e ia ia te outou o mea uma, ina ia outou iloa mea uma o ia te au, o mea ou te faia, ua ou auina atu o ia ia te outou ona o lea lava mea, ina ia outou iloa a matou mea, ma ia faamatalalotoina ai o outou loto, ia i le auuso le manuia ma le alofa atoa ma le faatuatua mai le Atua, le Tama ma le Alii o Iesu Keriso, ia i ai le alofa tunoa ia i latou uma o e alolofa tumau i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Ese le matagofie o le tagata e spy mea lelei. Amene. Mai a tala tamaloa. Efeso, ia outou tutumau ma ia fusia outou i sulugatiti o le faamaoni. Amene. Viia le Atua, ma ia outou ofu i ofu tau atoatoa mai le Atua. Le a le mafuaaga e mafai ai e outou ona tetee atu i togafiti a le tiapolo, leaga tatou te le o tau ma tagata. Amene. A ita mai le tagata ia te oe, a upu leaga mai tagata ia te au, tatou te le o tau ma tagata. A o alii sili ma faipule ma alii o le pōuliuli o lenei lalolagi. Amene. Ia o lo o tatou tauina le taua. Ia le mea la lea, ia faapena ona tago atu i sulugatiti o le faamaoni, ofu i le ufi fatafata o le amiotonu, ma ia faaseevaeina outou vae i sauniga o le talalelei o le filemu. Aleluia. Praise the Lord. Maopoopo i nā mea uma, tago atu i le talipupuni o le faatuatua. Tou te mafai ai ona tinei o u fanafana uma lava a le o loo leaga. Amene. Ma ia ave le pulou tau o le olataga ma le pelu a le Agaga i aso uma lava. Viia le Atua. Mai lea o tala tamaloa, mo a'u foi, ese le manaia, a, fuaiupu na 19 pe ai, mai ia, ina ia tuuina mai le upu ia te a'u, ina ia ou faamalosi ona tautala atu ma faailoa atu le upu o le talalelei sa lilo. Praise the Lord. Amene. Amuia oe, amuia i tatou, lea ua tatou a, e le o toe lilo le talalelei o le Malo o le Atua ia te oe. Mai lea o le tala a Paulo, o le upu lava lea ua noanoatia ai a'u, ina ia ou faamalosi ai ona tautala, pei ona tatau ona ou tautala atu ai ia te outou. A o lo ma mafuta ma le tagata o Tuikou, o le uso pele i le talalelei ma le auauna faamaoni i le Alii. Amene. O a mai lau auaunaga i le Atua. Amene. Ese le manaia, o i ai ni Tuikou o le talalelei faafofoga mai lenei taeao. Viia le Atua. Le lea fai mai le tala a le aposetolo, ina ia outou iloa mea uma o ia te a'u, o mea ou te faia, lea o le a ou auina atu le tagata o Tuiko o le uso pele i le talalelei. Amene. Ina ia faamatala loto ia te outou. Amene. Ma ia outou iloa mea uma o ia te i matou. Amene. Viia le Atua. O le faamanatu lena mo tatou lenei taeao. Amene. Spy mea lelei. Oh. Ia e tago atu i ofutau atoatoa mai le Atua. Oka se matagofie o feau mai le Atua lenei taeao. Faamalosia ai tatou. Amene. Me leo tala te malo. Efeso, lea ua agai atu Tuiko. O le auauna faamaoni i le talalelei. Amene. O ia lena na te faailoa atu ia te outou mea uma o ia te a'u, ma mea o loo matou faia. Ua ou auina atu o ia ia te outou ona o lea lava mea. Praise the Lord. O le na te faamatala lo o le ata o le Agaga Paia. Amene. Pei o le ata foi lea o Iesu, afio Iesu i le lagi, ae auina mai e Iesu lona Agaga Paia e fesoasoani, faailoa mai ia te i tatou mea lilo uma lava. Lea la e fai mai ai tala tamalo. Amene. O ia lena, e na te faailoa atu ia te outou mea uma. Amene. Ina ia outou iloa mea uma o ia te a'u o mea na ou faia. Praise the Lord. O ia lena o le auauna faamaoni i le Alii e faailoa atu ia te outou. Ae vaai la e oo ai i le talalelei sa lilo lea e Praise the Lord. Ua faamalosi ai Paulo ma tautala atu ai Paulo i le Ekalesia. Ia, le ata o le Agaga Paia. Amene. Praise the Lord. Mea uma lava sa iai Iesu Keriso, lea ua sau ma le Agaga Paia. Leai se mea o toe tuua e le Agaga Paia, lea ua sau le Agaga Paia aumai mea uma ia te i tatou. Amene. Viia le Atua. Ia o le tatou malu taeao faaleagaga lena lenei aso, faamanuia mai le Atua. Mai lea o le faaumaga o le faamalosi a le Aposetolo. Ia i le auuso le manuia ma le alofa atoa ma le faatuatua mai le Atua le Tama ma le Alii o Iesu Keriso. Ia i ai le alofa tunoa ia i latou uma o e alolofa ma tutumau i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, faamanuia le Atua ia te oe Samoa le atunuu pele i lenei taeao. Ia i le agalelei o le Atua, ia fusia i tatou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faafetai foi le mafuta mai, ofu ofu tau atoatoa mai le Alii, tatou te mafai ai ona tatou tetee atu i togafiti a le tiapolo. Faamanuia mai le Atua i lenei aso, ia i le agalelei o le Atua, ia i le feagai ai foi ma lavasiga aemaise o galuega. Faafetai atu foi i le auauna a le Atua, Susuga i le Toeaina a Tiatia Leone Alo Tapuvae, ia mafuta mai foi Tauati Pauli, faafetai. Faamanuia tele le Atua Kerita Faataape Stowers. Ia i le agalelei o le Atua i si o tatou aiga lenei taeao. Praise God. Hallelujah. Ia, tumau ia te ia lona viiga. Tatou feiloai foi i se isi taimi, ia, o lumanai, ia, a o taumafai atu le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV. Faamanuia tele le Atua. To God be the glory forever and ever. Amen. Matagofie.